Jemon Tipra Motha. ADC o khomota phaimani pore thansa thansa hwnwi. Wanjwi ma bwswk akranto wngkha ya Tipra Motha dara. Thansa hwnwi chini borokni kok sawi akranto wngkha chini borok. Chini Barma elaka o si chini onek booth office o sok sajak kha. Borokni nok khoti wngya phano. Tarpore bo chini jut patnani leader Krishnakanto Jamatia ni uporo akromon wngkha. Motlab tamo ba rajnoitik ni paglami. Omo hai, mane borok bai cherjak ya, naislejaknai, omo hai dol, jekunu dol o tongkha khe, omo hai toiri khlai. Chini bwskango tabok chwng srai srai naiwi joto nuk tongo. Tabok chwng chini Janajati Morcha ni rajyo ni Vice President mwchang ex MDC Joy Biswa Jamatia bai kisa chwng koklam salainai. Hwnkhe sana ang kisa tabokni situation ni bwskang 2023 election ni kisa situation no kisa nono ang kok thai thai swngnai. Hwnkhe sir ni bwskang 2023 Bidhan Sabha, BJP onno kunu party bai alliance wngnai dengya? Khub guruttopurno proshno no khaikha. Asole bwskang 2023 Bidhan Sabha nirbachon chini Bharatiya Janata Party o rajyo o alliance khlaijaknai partner tabok jora kuno rajniti dol kwrwi kho, ebong chwng Bharatiya Janata Party bo interesting ya alliance khlaiyani. Tani hwnmale jotono sai mano, 2018 salo Bidhan Sabha nirbachon o chwng IPFT chini alliance partner tabok bo tongkho. Borok bai alliance khlaiwi chwng nirbachono lorai khlaikha. Ebong jebo jiti laikha. Tabok jora borok bai alliance ni tongo. 2023 ni nirbachono borok chwng bai tongnai de tongya de, bo to borokni bepar. Jehetu borok chwng bai partner. Jodi si borok chwng bai tongnai hwnkhe to nichoi bo to alliance to agini alliance, jehetu bo to kwtal khlai alliance ni kuno kok kwrwi bo to tongnai. Kintu oino kuno rajnitik dol bai kwtal khlai alliance khlaiyani kuno sombhabona. Hwnkhe sir, omo tabok to chwng social media rok bo khwnai tongo ta. Tipra Motha song BJP songno sai tongkha, mane BJP sorkar song rang roya hi. Hwnkhe bo bahai kwbwi de dalar borok samani. Bo to borok to sai tongkha, abo ang bo khwnakha. Tipra Mothani chairman Pradyut Babu, tai CM Purno Babu. Khud sangbadik sommilan khai saya phano. Borokni sobha somiti rogo hwnkhe borok samani chini khunjuo phaikha. Rajyo sorkar naki borokno rang rohorya. Haini bagwi chwng mungsa tangmaya. Ang jara Tipra Mothano hamjaknai, jara bisas khlainai, borokno kaisa swngnani muchugo, uansugwi nai. ADC prosason, bortoman ADC prosason rajyo sorkar ya rang rohorya hwnkha khe, boro jaga rang manwi bo borok khomota phaimani matro 3-4 mas ni mathai. EM chairman no kwtal gari kawani bagwi aigaini Scorpio gari kahama tongo. Jeta Bamfront porichalito ADC prosason tongphoro. Aphro gari kwtal kahama kahama Scorpio tongo. Bono salai borok 20 lakh, 24 lakh gari pailai ta kalai tongo. Boro rang mawi. Ek, ditiyoto, borok boro rang mawi bo. Duijon EM no karwi. Baki joto EM ADC o security tongjaknai phi. EM rokni nogo house guard o security tongjaknai hwnwi. Borok sorkari ni kusagar theke 13 lokho taka work order toiri khlaiwi rang kari nalaijak. Ta chini oro to khud CM Purno Chandra Babu. Bo to ADC ni CM. Boni nogo bo nukha chwng. Social media onek jaga viral wngkha. Boni nogo bo RCC pillar sat dalai nok rwui prai 20 theke 25 lokho taka khoros khlai itimodhye no sat dalai khlaiwi 18 ta RCC pillar bai bo nok tang paila. 13 lakh hwnkhe no sorasori sorkari rang no bo work order khoroksa engineer no ayu swnamwi karina la. Tei bad baki hwnkhe to bibhinno angle theke nichoi songroho khe khna. Rang rohorjak ya khe o rang borok ma. Karon ang nukha, ADC prosason gothon ni pore onek CM, onek EM nukha. Tabuk jora security tongjaknai hwnwi kuno somoio ADC prosason nok tangwi rwya. Radhacharan Babu ADC ni CM wngkha, Ranjit Babu to koyek bar wngkha, Ogur Babu wngkha, Harinath Babu wngkha. Chwng nukha ble, kuno somoio ADC prosason hoite security tongjaknai hwnwi EM, Chief Executive Member no nok tangwi rwya. Haiba si borok tang nakha, rang biyang man. Ar rang royani je kok. Ang sorasori sawani muchugo je excluded area rang. Rajyapal ni sason ni somoio rang sanction wngkha. Project yago nahorjak kha. O rang Rajyapal ni sason ni somoio Rajyapal ni administrator tangnani sujuk manliya. Nirbachon wngwi paikha, Tipra Motha ni netritwe khomota phaikha. 79 koti taka excluded area ni rang o somoio Rajya Sarkar ADC prosasono rang rohorkha. 79 koti taka. Bo bai tama tama tangani tong, rasta, nungjaknai twi, school maintenance theke suru khlaiwi onek kisu khaiyani kok tongmani. Chini oro bo kisu project najak tongo. Jehetu ang prakton MDC hisabe ebong Rajyapal sasonni somoio bo BJP sorkar tongo, hwnkhe kisu simani, simani jora twi ang tabuk nono sai khwnarnai. Chini oro ei Joying Panchayat, oro jaga bo si ADC prosasonni duita la tong, duita project tong samung. Kaisa wngkha 9.5 lokho takani abo Joying simalwngno paka simalwng tangnani bagwi rang sanction jak, work order wngjak. Tei kaisa wngkha Joying Bari English Medium School, oro thangnani bagwi 2 koti 40 lokho taka rang sanction khlaijak. O rang excluded area ni tabuk jora kuno patta kwrwi. Engineer rokno phone khaikha hwnkhe borok phone receive khailiya khe se kharlaisi. Sudu aswk ya, chwng bazar khainani bagwi rang rwjak tongo. Nukha na oro, Muitwlwngo borok khailaimani, Semra o khaiya kokno toboi Muitwlwngo khaikha. Kaham kok. Oro bo nango jehetu khaikha, tak jora paiya, bobishote paini de paiya de boni kuno guarantee kwrwi. Hwnkhe sir omo tei kaisa mane khwnamani ta. ADC prosason song rang to rohorjak tongo no BJP sorkar bai. Hwnkhe borok o khoros no thik moto hisab romaya khe, borok no kuno action najaknai de, borok ni hisab je fund rohorjakmani ta. Bono to action nanai naiya, bo to Rajyapal ni bepar. Hai phano chwng kisu din age 19 tarik, goto 19 tarik o rajyo ni 44 ta sub zonal o chwng kaisa FIR khlaikha ADC prosason ni birudde. Oro chwng twma twma saikha ba. Chwng noita bisoi no twi chwng oro jaga FIR khlaikha. Oro bisingo master niyok, Kherangbar haspatal o durniti wngmani, Agartala ni ADC bebon tangnani bagwi rang rwjakmani, tangya wngmani, ADC chairman song rok nirapota rok ni mungwi abo khaimani rok, jonojati rok no suta ronani bagwi rang rohorjakmani khorok 900 khaimani, Khumpui Academy satro bhorti o rang nalaimani, Kendro Sorkar jonojati prokolpo o, chini jonojati hamkrai prokolpo o prochur rang rohorkha ADC prosason o. O rang rok kono hisab roya, CAG, central abo ni AG, borok kuno hisab maya ni bagwi borokno notice khlaikha ADC prosason o Rajyapal ni madhyome, TTAADC o last niyok khailaimani noi jona, 20 jona nurse. Ekta jati gosti, sudu matro Debbarma jati gosti no priority rwjakha, oino kuno jati manya. Abo hai rok mani no twi chwng kha tongwi kaisa FIR khlaikha, ebong agami 4 tarikh o chwng haino hai zonal o deputation khlainai, boni pore Rajyapal ni oro chwng thangnai. Nichoi, ani kok paisi ya kha oro. Nichoi, ang asa khlaigo. Totho proman soho jehetu chwng roi tisai tongo, Rajyapal nichoi podokhep nanai. Ebong Bharatiyo Constitution ebong Songbidhan o ADC prosasonni prodhan hisabe nini Rajyapal itsa khlai kha hwnkhe o ADC prosason thik moto hisab rwya hwnkhe ta o prosasono bo dissolve khlaiwi mano. Jemon boni ekta udaharon tongo, nini Darjeeling ni. Darjeeling ni swsasito jela porishod no oroni Mamata Banerjee sorkar tabok ni sai prai 5 bosor swkang oro Bimal Gurung ni netrite jokhon ADC prosason bipul songkha goristhota. Darjeeling o kuno rajniti dol se kwrwi kha. Bipul songkha goristhota nai bo ADC prosason phaikha. 2 bosor mathai rang puisani kuno hisab rw maliya ble. Poroborti somoyo CM porjonto Nepal o kharwi ma thangkha. Dissolve khlai rwjakha. Tabuk oro jagao administrator si prosason chalogwi tongo. Thik chini Tripura o bo jodi si somoi mote borok hisab rok romaya hwnkhe ta nichoi agami dino o action najagwi mano. Hwnkhe sir omo, tabuk to election to tei khe chwng naiha tei 2 mas rok tongsigo. Hwnkhe tak bwskang election 2023 ni preparation mane nirbachon ni bo issue no twiwi BJP song lorai khlainai mane issue no twiwi tak 2023 election o. Wansugwi nai. Bharatiya Janata Party emon ekta rajniti dol. Ebong chini jatiyo ebong antorjatik storo Bharatiya Janata Party desh o khomota phaimani pore chini Bharatborsho bwswk je sonman wng mankha, bo to nirok to sai mano. Karon tabok sudu matro choturdike Modi, Modi joy. Twmani bagwi Modi ni somporke Bharat ni borok rok, prithibi ni borok rok aswk ma hamjak kha ba. Chwng chini Tripura no wansugwi nai. Aige chwng twma nuk ba. Aige chwng twma nuk, sorkari ni je kono scheme porichalona khaithani o doliyo koron, rajniti koron. Bura pension mamani hwnkha khe CPM party ma khainai, ration card khak rojagani hwnkhe CPM party ma khainai, rega tangani hwnkhe CPM party ma khainai, chakri khaini hwnkha khe party ni loge ma hinai. Ei wngte, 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 chini Tripura ni borok rok ekta somoi o obbosto se wngwi thangsi. Ei somosto culture no ekmatro chini Bharatiya Janata Party 2018 phaiwi change khlai khibi. Wansugwi naidi, chwng kolpona khaiwi da ma, chwng hai jara gram ni borok kwrwi rok gas bai mai mising chamanai hinwi. Gas kaisa connection nanani hwnkha khe neta rok ni pesone pesone ma hingo, posondo borok wngya, nono connection no ya manya. Kintu tini gas free connection rwi rwkha Modi. Nok brwng brwng khithaini bebostha, nok rwthani o, Pradhan Mantri Awas Yojana nok rwthani o, kuno rajniti rong kwrwi, nok kwrwi nwng ma laha. He, mairung mangwnang, bura bata 2000, aige bwswk tongmani CPM ni amolo, tabok ni sai 4.5 bosor swkang 700 taka tongmani. BJP sorkar phaikhe 1000 khaikha, tak recently 2 mas 2000 taka khai rok. O hamo hai party no borok hanjak ya hwnkhe tei twmano hanjaknai. O issue no twiwi no chwng tini borok ni thani thangnai, nungjaknai twi. Kolpona khai maya se chini o elaka o. Aige Bamfront sorkar 25 bosoro chini elaka o 32 khan deep tubewell se kaijak. Chwng matro 4.5 bosoro 28 khan kwtal kaiwi ni lamagwi tabok jora 21 khan complete khlaiya. 21 ta complete. Tabok chini o elaka o duita rig machine. 2 bosor rogwi duita rig machine, high power rig machine. Duita borok nirolos twi khurani samungo nangwi tongo. Hwnkhe, sir, hwnkhe tamo tei kaisa kok, tak bwskang nirbachono BJP bwswk seat nawi, mane khomta bo phaini hima kha ka, mane bwswk seat rok nawi. Bo to seat to emnite to chwng to aige CPM song hwnkha hwnkhe ne rajniti borok jokhon khai phuru, borok kheno 20 plus ni cheng. Mane ST elaka o 20 khan seat no khe borok 20 khan maha, bad baki no khe tei kisa sini sathar. Chwng hwnkha khe 40 plus. Emne taini Bidhan Sabha nirbachon, Tripura o sorkar gothon khaini 31 jona MLA nango. Chwng 40 jona khe hai sini yago. Tei bad baki 20 ta jaga o lorai khlainai. Omo hai khe hisab khlaiwi chwng lamok lai tongo. Sorkar to chwng khanai no. He, abo thik dui ekta jaga o birodhi rok sommilito babe jodi se lorai khaima kha hwnkhe ta Tipra Motha honi, CPM honi, Congress honi, jemon o by election no lorai khlaimani hai rok khaiwi wngma kha hwnkhe kaisa kuisu mawi mano. Hani bagwi chwng 40 plus khe wngkha hai khe 50 plus wngwi ma kha mano. 40 plus ni chwng rokha. Hwnkhe, emne tei to chini target hwnkha khe chwng 60 o 60 no tobonai. Bo twma khe 60 o 60 wngya phano 50 plus to wngmani chini sombhabona ni besi tongo. Boni karon kha hai somotol elaka o birodhi rajniti dol khubui durbol. Chini pahar o Tipra Motha ADC khomta tongmani bai borok kisu lara chara khaini chesta khailai ha kwchar majaro. Kintu tabok borok sorkar phaimani 1.5 bosorni mathai jebabe borokni protisruti no borok palon khaimaliya. Borokni chief Pradyut Babu. Bo sagramani si 10 tarikh o vote lekhanai, 11 tarikh khe Greater Tipraland wngnai. Bo to jotono khwnabaio. YouTube bo tongo, mobile tabok jotono naio bono. Boni nije sao. Haini hai saphio kha tei koyek mas pore bo bono je ADC o naki borok Greater Tipraland ni bill pass khaila ha, tabok chwng Greater Tipraland no se tongo hwnwi. Ek bosor jokhon guri paikha, council o swngjak laha, Purno Chandra Babu nije bachai saphio kha, Greater Tipraland chwng ADC khaimaya. Hwnkhe Greater Tipraland rok ADC khaimaya hinwi sio hwnkha khe, Pradyut Babu le bo jukti bai, bo songbidhan no porewi bo, bo sakha je Greater Tipraland bill pass wngkha, chwng tabuk Greater Tipraland no tong hwnwi. Ei je jumla, dalar samani borok busila. Hani bagwi tabuk borok back foot o tong. Sudu aswk ya, sudu aswk ya. Tabuk borokni naidi jaga jaga poster thejak tongo. Tabuk borokni poster bai borokni rwjaknai. Nucleus budget 6000 borokno rwlaha pho, 12,000 borokno twma twma rwlaha, omok somok hwnwi borokni poster tongo. Thung ADC member rokni photo soho, Pradyut Babuni photo soho, oro jaga o bui sai maka. Ar jottoni se obak wngmani hwnkha khe ADC prosason naki petrol pump rwlaha pwisa swijak tongo. Hwnkhe Rajyo sorkar sa si petrol pump rok hinwi bo se maiyo. Petrol pump to Delhi sorkar si tender khaio borok se rw. Khumulwngo petrol pump wngwi mano. Khumulwngo petrol pump wngwi mano, mane bo to Tripura Motha rw ya bwle, rajyo sorkar bo rw ya. Bo kendro sorkar se rw. Tabo haini hai Jampui jela o petrol pump wngnai, bono bo khulao kha khe sir salai wngnai ta. ADC elaka o je wngha mane bo Tripura Motha ba ADC prosason rw mani. Hwnkhe block borok o manosikota bai no Tripura Motha song maje moddhe kwchar majra ta wngba block chini si hinlai. Tani hwnle ADC block. Kintu ADC block ni phano ADC elaka ni block mane to thungni rok ni block ya ni be. Abo rajyo sarkar dara porichalita. TCS officer se oro jaga o adhikari. Ma buchina. Omo booth nong 9. Bagma kendra o party office rok kisa swbaijakmani, boni twi bini kisa tama kok rok sa muchung kisa jasarno. Vote ganda rogo suto khato birodhi dol rok, mo hai rok kisa masangnai. Karon duskriti hwnwi bono no. Karon o dol rok, borok je kuno jaga thangdi. BJP o tongbo, Congress o tongwi bo, CPM o tongbo, hanya to hanya. O dol rok. Hwnkhe omo hai dol rok no Congress khaiya khe swba khainai bo. Haini bagwi no chini Tripura rajyo o 25 bosor aya potta se, aya potta se hwnwi borok ma tongo. Hwnkhe o Congress ni mai no tabok chini jonojati elaka o bo Tripura Motha o kisu divert wngo. Nainai le kisu borok rok omo hai jara bulai, toklai, buino ma kakhrenai, buino ma tokhrenai, buino ma honai, buino hanya ma hanya khe mwktwi manya, bo hai dol rok BJP party o kwrwi. Borok borok thangnai, thangkhe ba Motha hai bo thangnai, IPFT o aige tongo. IPFT durbol wngkha, divert wngo. Kisu borok Congress o thango. Kisu din age Tripura Motha khai tongnai rok tabo Congress o thangbai laha. Chini elaka ni bo haino. Hwnkhe omo hai borok rok no o dol o thango. Ta BJP party no tokhru otho ta ba BJP to o somoi rajyo bo sorkar, Delhi o bo sorkar. BJP ni kuno bikolpo de tong. Chini party no to office no tokhru laha. Icha khe chwng borok no thum tokhru rwi mao. Borok horo khai ble chwng salo khai mao. Kintu chwng tai khe phwrwngjak. Sudu borok no se chwng bujagwi se ni nai di. Sorkar kwrwi ya se aswk doro, borok jodi se sorkar o tongkha khe borok no kok sawani porjonto odhikar rwya. Jemon Tripura Motha. ADC o khomota phaimani pore thansa thansa hwnwi. Wajwi ma bo se akranto wngkha ya Tripura Motha dara. Thansa hwnwi chini borok ni kok sawi akranto wngkha chini borok. Chini Bagma elaka o se chini onek booth office o sok sajak kha. Borok ni nok khoti wngya phano. Tarpore bo chini jut patna ni leader Krishna Kanto Jamatia ni uporo akromon wngkha. Matlab tamo ba rajnoitik ni paglami. Omo hai mane borok bai cherjak ya, naislejaknai, omo hai dol, je kunu dol o tongkha khe, omo hai toiri khlai. Tipra Motha, Pradyut Babu ni kuno control o kwrwi. Joto sai mano. Hwnkhe sir, tak to Maharaj to jokhon te ADC election chengphuru no bo to sakha Greater Tipraland. Greater Tipraland manai hinwi. Hwnkhe bono nwng nini uansukmung kubui sasa de Greater Tipraland manai de manya kisa bono. Greater Tipraland manai manya. Bo puila Pradyut Babu ba Tipra Motha dol poriskar khe ma sagranai. Greater Tipraland mane twma? Tripura tabok chwng je tongmani, bono teisa kotor. Ang khe hai khe busio. O Tripura je tongmani bono teisa kotor khe nanai hin busi ble. Greater ba kotor ble. Borok to Tipraland hi IPFT khaimano se Greater thepaya de ba. Hwnkhe Greater Tipraland kha hwnkhe O Greater Tipraland ni simana bwswk jora wngnai. Bono bo puila ma sagranai. Kuno somoi ba sakha Assam, Bangladesh, Agartala khobwi se Greater Tipraland wngnai. Wanjwi rokno bo sao kha, nirokni birudde ya chwng, nirok ta kiri bai di, nirok soho se Greater Tipraland wngnai. Borok bwlwngo phaio kha, wngkha khe bwlwngno wanjwi kwrwi khai chwng Janata Party ni bipul songkha goristhota tei sorkar to phainai, hwnkhe chwngbo haino chini jonojati elakani besir bhag chini borok rok, chini bongso rok bono, boni support o chwng thanglaiyani bata kwlaijak. Abo ani motamot. Sir no chwng bai kwrwngmani bagwi belai no hambai ma yapharo. Sir, khulumkha. Khulumkha. Jotono khulumkha.